Salam hore, Om Swastiastu. Halo Sobat STI Bali, mawali malih sareng titiang Kucita Dewi, tetap dalam program acara OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Nah, kali ini Kucita sudah berada di kediaman seseorang pelaku seni yang mungkin merupakan salah satu request daripada kalian semuanya. Dan sebelum kalian tonton video ini lebih lanjut, jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. So, biar tidak penasaran dan kita langsung aja bakal ngobrol bareng Wijel Ligas. Yeay. Benar semuanya. Ramai banget niki yang nonton niki di belakang panggung. Di belakang layar niki. Inggih, inggih. Swastiastu. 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 Tadi diingatkan ternyata boleh bertemu dumun 2 tahun yang lalu niki, nggih, kayaknya, nggih. Boleh. 4 tahun kayaknya. 4 tahun niki? 2 tahun lebih lah. Waktu di pura Ring Bukit Sari niki, ring Gianyar, nggih. Hampir kolaborasi. Kolaborasi. Tapi karena saya hamil besar, dumunan mau pamit, kenten. Pak, punapi gatra? Astungkara. Sehat? Sehat. Nggih, rahayu sareng sami. Nah. Nggih, sareng sami. Patut nika, di kala pandemi seperti saat ini kan kesehatan yang paling utama, nggih. Astungkara, kesehatan dumun niki. Wau kantong, nggih. Mengikuti dados. Oh, mengikuti dados, nggih, nggih. Nggih, nggih. Nah, Pak, tiang mriki mau ngajak Bapak ngobrol seputaran Bapak terjun ring dunia seni. Nggih. Nah, tapi sebelum nika perkenalkan diri dumun, nama lengkap, nama asli niki nggih. Nggih. Nah, nama panggilan, panggilan, kelahiran, asal. Oh, kenten. Terus. Oke. Om Swastiastu, ring pamiarsa Obrolan Rumah Kucita Dewi. Ring channelnya Gus Menir STI Bali, titiang matur suksma. Sané mangkin titiang pacang perkenalkan dumun diri, nama titiang I Nengah Sukarmo. Titiang saking Banjar Umanyar, Désa Taman Bali, Kecamatan Bangli, Kabupaten Bangli. Kenten. Bangli. Kelahiran? Nah, kelahiran titiang 4 Juni 1977. 77, berarti Juni niki 45. 45, nggih. Cie, sama, sama Agung Asep. Oh, pada, pada. Aji, oh, sama bulan Juni juga. Oke. Maka tiang ingat. Ya, ya. Nggih. Nama panggilan? Yén panggilan, yén bebanjaran riki, tiang biasa dipanggil Ngah Karmo. Ngah Karmo. Sukarmo. Taler ané yén ring seni niki, tiang biasa panggil Ligas kenten. Ligas. Nggih. Lili, lili. Ah, lili. Ligas. Ligas, ya. Padahal beluung adan Pak Sukarmo. Su, baik. Baik. Karma, perbuatan. Ah, perbuatan baik. Kan gitu nih. Oh, yang mresidang sampun niku. Kan patut nih, kan. Nggih. Kan sampun ngayah-ngayah kan salah satu perbuatan baik. Nah, niku sampun. Tapi kok berubah menjadi Ligas? Ah, niki Ligas. Ligas. Jo niki. Wénten anu niki, wénten sejarah. Sejarah, ah, wénten punapi? Kawitné niki. Oh, kawitné wénten. Kawitné wénten niki, betara mesti kawit niki, nggih. Napi nika kok bisa Ligas dipanggilnya niki? Nah, sapuniki. Nah, dumun waktu titiang ngrinin ring Arja. Tiang dados ijil. Nggih. Nah, niku. Pada saat pentas pertama driki dumun ring pura driki. Mungkin driki salah satu penonton masyarakat driki. Mungkin penampilan tiang niku waktu pertama niku pupuh pepeson niku mungkin kayak wijil Pak Ligas, wijil RRI ini niku. Oh, iya, iya, iya. Mungkin tetembangan tiang waktu pesu tiang kan agak warna tembangnya seperti Pak Ligas, nggih, kan. Nggih. Niku, ah, Ligas, Ligas, cari Ligas, kenten angot. Berarti akhirnya namanya Ligas. Ligas, nah, nika berarti ngawit sebagai pertama kali pentas ngarja, ngarja menados wijil. Wijil, wijil. Nah, niki wijil. Pak, dari sejak kapan Bapak mulai menekuni dunia seni? Apakah dari kecil, SD, SMP, SMA, apa setelah sudah berkeluarga? Oh, berkeluarga, oh, nggih. Tapi memang dari kecil. Oh, sapuniki. Dumun, artinya wénten lah driki keturunan seni. Oh, wénten keturunan seni. Orang tua? Bapak tiang kebetulan. Oh, iya, dados wijil taler. Jadi wijil natin bebanjaran driki kan, iya, iya, iya. Artinya nggih, nganggén peran dados mundut celuluk, kenten, dados undagi taler. Nggih. Nggih, niku. Berarti memang dari orang tua, bapak, artinya, wénten, ya, darah seninya dari sana. Seninya mungkin dari sana. Setelah niku tahun pas tamat SMA niki dumun. Tamat SMA, dadosnya pemuda ring banjaran driki membentuk suatu drama gong sebunan kenten. Niku awalnya niki dumun. sebelum Arjo niki. Nggih. Berarti waktu masa kecil ndak pernah tersentuh seni, durung, tari lepas, durung, durung. Magending, mupuh. Di samping niku seninya mungkin di banjaran niki durung lah begitu kénten. Lah, di désa. Men dumun waktu masa kecil napi men, Pak, olahraga? Napi? Dumun ring désa napi cak kénten ya. Melali-melali. Lali-lali, kénten. Berarti ketika baru masuk muda-mudi, muda-mudi, baru mulai. Nah, mulai gitu sen, iya, kénten, iya. Bentuk drama gong. Drama gong. Drama gong Sebunan. Pas waktu nika tiang dadosnya kesudi kepilih dados lawak manis kénten. Oh, kadén tiangnya dados raja nika. Ini, mah mumpung Bu Jero ngraosang kénten, kénten. Mungkin daweg tiang zaman niku mungkin ya kantun lah. Sedang lah. Nggih. Oh, ditawarin raja. Ditawarin raja muda, kan bagus nika. Tapi mungkin karena tiang mungkin terlalu demen macanda, humor, bah sing cocok nih. Pinangin buka lawak manis, kénten anggo tiang daweg niku. Kénten. Ya, berarti natain raja muda. Raja muda, kénten. Mudah-mudahan raja mudanya waktu nika lebih bagus dari ini kan, Pak, ya. Waktu nika kayaknya. Dan kalah aja lawak manis nih. Kénten ya. Ya, ya, akhirnya. Kénten. Nah, setelah niku, polih ampun riki sabanjaran riki, tetangga-tetangga riki, ngayah-ngayah, kénten ampun. Nah, kantos ke Kintamani nanen. Drama gongnya niki? Nggih. Wih, ya hebat, luar biasa. Ampun kénten, suwe-suwe, mungkin waktu itu kan masih dramanya boom niki. Nggih. Tahun berapa nika, Pak? Tiang daweg niku 96, 97 niku. Heeh, iya, gitu. Iya. Kan wénten drama, grup drama Gong Sancaya, iya, Bintang Bali Timur. Tiang ketes dadosnya siki niki saking Sebunan niki, wénten lah ngrereh. Ikut bergabung di sana. Bergabung ke drama gong Chandra Buana wastane niku. Oh, iya, iya, iya. Chandra Buana, kénten. Kénten ampun selama 3 tahun niku ring drama, kénten. Oh, lama nggih. Nggih. Ring drama gong nggih. Drama gong. Berarti nanan ikut juga dengan pengalaman, sebelumnya tiang polih wawancara pemain drama gong kok ngigelan ilahan nika. Nggih, nggih. Nggih, naik truk juga. Oh, biasa dumun. Yén dumun, waktu dumun kan napi malih uningan Blandingan Kintamani nika. Hah? Harus pragina, harus tuun dumun. Wau munggah truk, di Duran malih munggah pragina kénten dumun. Zaman itu. Nggih. Berarti adalah juga waktu nika pasca nika tuh ngénten ya. Nggih, nggih, wénten, oh, wénten. Iya, iya. 3 tahun ring drama gong. Ring drama gong. Dan akhirnya? Nah, niki taler ngawite saking banjaran riki taler. Pas pacang ngadegang sesuunan, nggih. Idu sesuunan Ratu Gede, riki ring Pura Dalem. Nampapan Idu pragayan walén, taler driki, krama driki, makingkin pacang makarya Calonarang. Oh, ya. Niki taler saking mula pamuas Ida niki mangda sebinané pacang medal, sesuunané mangda maruntutan wewalén. Mangda ngaryanang wewalén. Karya sing Calonarang nika. Pun kénten, pun usan nika, taler titiang nika kebentuk kesudi. Dados wijil. Langsung dipilih jadi langsung wijil. Wijil. Mungkin karena Bapak sudah menjadi wijil tuh, ngénten ya? Mungkin. Mungkin seperti nika nggih. Nggih. Akhirnya? Niki ampun jeg sekala bawa Ida niki ring niskala. Wijil. Kénten anggo ampun daweg niku ring ajang, iya, iya, ajang pelinggih, iya, niku, iya, nggih, kénten. Berarti mulai dari sana mulai belajar mupuh tuh ngénten ya? Mupuh. Yén mupuh niku nek ten, asalnya cek ten banget yang nguruk, cek pesu-pesu kénten. Nggih. Itu ndak ada latihan, kénten? Nénten. Yén drama gong, niki wénten pelatih niki. Saking Tegal. Iya. Niku Pak Made Mangku Dalang Sugadio wastane. Nggih. Taler waktu ngawitin Arjuna niki Calonarang niki, wénten taler pangurukné. Ki saking Jlekungkang wastane, Dalang Karsa, kénten niku dumun ngrinin. Iya, iya. Berarti belajar modelnya dari pepesonnya, tariannya, tuh ngénten ya, nggih, nggih, niku, ngewijilnya nika. Niku sampun. Nggih. Kebrias ngénten ya. Iya. Nah, akhirnya tampil nika. Nggih. Kan ampun niki mendados wijil manis tapi wijil buduh niki. Manis. Oké, tiang niku. Daweg-daweg niku. Daweg niku. Wah, daweg pertama wijil manis. Wijil manis. Manis, dumun. Berarti natain mantri manis ngénten ya. Mantri manis, nggih. Mungkin kari manis. Masih, masih. Hitam-hitam manis kan, hitam manis, nggih. Nah, berarti waktu nika mendados wijil manis. Nggih, wijil manis. Dengan partner riki, partner kan? Kantun riki, sebunan. Nggih, sebunan riki. Wusan nika, wusan pementasan nika, memargi naleran? Riki mamargi ampun riki, kadang ngayah riki, ngayah rika, ternyata masih tetangga riki dumun. Nah, suwe-suwe wenten mungkin salah satu seniman lah riki ring Bangli. Mungkin dilirik atau bagaimana, diajak ya pentas keluar banjaran riki. Sareng sira nika? Niku Pak Mangku Suganyo saking riki, saking Bebalang. Oh, iya. Niku diajak ampun tiang dumun kinten. Yen indik penasar kinten ampun. Lebih dari 15 penasar ampun tiang ngakitin niki. Inget deh Bapak, 15 penasar. Nggih. Yang pertama yang ngajak keluar. Yang pertama riki dumun. Yang pertama kan pasti riki. Pasti riki. Kan karena sebuna. Nggih, sebuna. Akhirnya keluar. Keluar. Pak Su. Pak Made Mangku Suganyo. Nggih. Nggih, niku ampun yang keluar terus sampai ke Karangasem. Milahan ampun. Sira malih 15 penasar niku, sira malih. Niku anu niku nek niku. Artinya riki wenten Pak Tut Wijasa. Nggih. Ini saking Padpadan niku naenin. Nggih, sira malih. Saking Dewa Putri Yadnya, Nggih. Payangan, Dewa Pujo, saking Susut, saking akeh niku Susut kan. Artinya freelance ya, Pak ya? Freelance. Nah, waktu nika ya, Nggih. Modelnya dari dilirik mulai dari Pak Mangkunya, Pak Mangku dilirik malih tese, mungkin. Wenten yang ngelirik kan, ngelirik, kena modelnya. Saling lirik ampun. Ya, saling lirik. Cocok. Ya. Jangan, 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 ya. Wijil Manis, Wijil Buduh. Buduh, nggih. Calonarang. Calonarang, Prembon. Bondres, Prembon. Nggih. Oh, iya, ya. Arjo lengkap kan kita ya. Arjo. Nah, yang ngraosang Arjo, kebetulan di tanah iki naenin taler ngewakilin Kabupaten Bangli. Iya. Ini Parade Arjo tuh. Ring PKB. Ring PKB. Iya, nika tahun berapa nika, Pak? Niku yang tiga kali, 2013, 2015, 2017. Naenin. Iya, iya, tiga kali pun niku. Dados Wijil. Wijil tetep Wijil. Tetep pendirian Wijil. Nah, iku kan kebisane. Tuh, nika kan. Artinya kanti apal pun nika nggih. Ah, kenten ya apal-apal menurut bedidi cuman. Nah, lantaran niki akhirnya kan tetap di Wijil sampai akhirnya Bapak wenten modelnya yang punya partner tetap nggak penasar tiang partnernya sareng niki. Ah, niku kan diatur tiang wau dari 15 penasar niku ngayah, ngayah. Suatu saat pas ngayah riki, pas niki John Babenya niki. Oh, Dedi Suga. Ya, John Babe. Oh, Dedi Suga. Nggih. Pas ketemu riki dalam baler. Mungkin ragane nonton, kan seneng lah kan. Yang ditawarin, "Ngayah yuk kayang nih." Kenten sareng John Babe. Ayo, kenten. Akhirnya kita ngayah. Semenjak riko, seneng paketan tiang melu John Babe mangkin kenten. Oh, nggih. Berarti memang kalau ini kan dari tahun berapa nih, Pak? Ingat? Nih, pertemuan pertama dengan John Babenya. John Babenya. 2010-an kenten niku. Berarti sampai sekarang masih sareng ragane? Sampai saat niki. Wah, 20 tahun. 20 tahun. 10 tahun. Kan ada rencana kal ngutang John Babe. Ah, ten wenten rencana kal ngutang John Babe. Nah, Ji. Mangkin ngutangnya ring dija sih? Kok gitu sih pertanyaannya? Nah, Pak, niki kan hampir bisa dikatakan kan bergelut dengan, apa namanya, wijil yang tata rias niki. Tata rias, nggih. Nah, pernah nggak beralih modelnya menggunakan tapel? Tapel lah, yen tapel. Nah, nin dumun. Ah, wijil, mungkin wijil satu dua kali lah, nggih. Oh, kenten, ya. Pakai topeng, salah niki sareng Dua Agus Haji saking Siladan riki. Heeh. Oh, pernah menggunakan itu? Tapel. Tapi pakaiannya kan pakaian topeng, wijil biasa niku. Oh, iya, iya, wijil biasa. Wijil biasa. Heeh. Niku mau boleh lah, niku nopeng hanya dua tiga kali lah. Dan niku tenan. Akhirnya itu karena napi? Karena memang lebih nyaman berias? Mangkin nyaman ya berias, berias nggih. Tapi ndak modelnya kan lebih simpel sebenarnya ya kalau nopeng. Yakti. Ya kan, nggak perlu berias, kita tinggal pakai tapel udah. Nggih, kadi. Topeng dalam yang durung yang menekuni san karena niki kan topeng niki kan harus benar-benar anu lah niki. Pakem, napi niki. Tutur harus sumi kenten. Peng siap dumun kenten. Oh, iya. Kan topeng wali niki kan. Nggih. Berarti Wénten lah arah ke sana nantinya, kan, ya, Tan, ya? Astungkara sih. Oh, iya. Oke, balik lagi kita berbicara pengalaman mangkin, nggih. Nggih. Niki kan sué dari drama gong, bapaknya dari drama gong, terjunnya habis nika ke Arja, dan sampai saat niki juga masih tetap menjadi wijil. Nggih. Kalau di drama gong kan punakawan, Nggih, punakawan. Mangkin wijil. Pengalaman, ada nggak pengalaman unik seperjalanan menjadi seorang pregina? Oke. Wénten pengalaman yang menyedihkan atau mistis mungkin punya. Nah, pregina dumun né pidan ajak né jani pasti malénan ten kénten ya. Nggih, nggih. Jakti kan? Jakti, jakti. Kalau dumunan kan agak serem kayaknya kan. Nggih. Kalau mangkinan nak pun gawang niki, napi malih sosmed. Berada, "Halo Dedi Sugar, Dedi Sugar datang." Senang tadi Adit dipanggil di sini. Harus kénten. Nah, kalau dumunan nika kan bisa dikatakan, nah, tiang mendengar dari beberapa seniman pasti punya aja pengalaman yang mistis. Nggih. Mengerikan lah. Oh, mengerikan. Wénten? Yén pengalaman, nah, senengnya dumun kan ya. Nggih. Kalau senangnya ampun otomatis niki, kalau pas ngayah tampil nika carane polih madagang kan ampun. Artinya diterima oleh masyarakat, direspon, niku kepuasannya sebenarnya niku. Iya. Nggih. Bukan karena uangnya nggih. Nah, niku kan nomor dua. Nomor duanya, nggih, nomor satu, benar. Ampun niku sukses, tios. Benar. Nggih, lebih anu lah. Lebih dari materi lah nika nggih. Mapamit ya becik. Becik. Nunas wedang, nunas sajengan yo. Enak. Enak, kan. Ya, ya, ya. Itu bagusnya. Kalau dukanya sebaliknya niki menurut tiang. Kalau dukanya pas pentas nika respon kurang, artinya ten lucu kan apa nih? Nika letang. Apa adané kecewa ya. Kecewanya dari Entah dari kita apa dari penonton kan gitu nggih. Jakti, nggih, jakti. Itu niki ampun. Nggih. Bisa antara dari kita yang padahal kandangnya patuh. Nah, dibawa tempat lain lucu, dibawa di sini kok ndak lucu. Sampun. Tergantung menika yén pas nika mula momennya bagus, waktunya bagus. Iya. Nggih. Nika pengalamannya. Pengalamannya, nggih. Nah, pernah nggak punya pengalaman mungkin di perjalanan, mungkin Bapak mengalami sesuatu hal atau di panggung? Di panggung. Mangkinan ten ya wénten niki. Aman-aman aja ya? Aman-aman saja. Pilih niki ngiring penasar saking Bayung niki. Oh, nak sakti nika? Sakti nika? Sakti nika. Wih, John Babe sih sing uning John Babe. Ah, nika. Oh, kénten. Nggih. Berarti ampun nika ampun pawang nggih. Yén ni wénten napi-napi kan ragané maju dulu. Ah, nika ragané pasti maju. Yén ni ampun ragané macelempung, jak kalih. Iya. Nah, Pak, mangkin ya. Nah, Pak, niki kan bisa dikatakan yang sebelum pandemi niki kan ja mamargi kan? Mamargi sebelum pandemi, biasalah margi wénten lah. Ya, sebulan tuh ya bisa lah, lebih ya dari kalender kan, kénten ya. Tiga kali lah dan bas anu. Nah, selain napi dané, selain dados pregina, wénten kénten pakaryan sané tiosan? Yén titiang puniki kan masih tercatat karyawan ring Bali High Cruise kénten, ring Benoa. Nggih. Niku sebelum Covid niku kan biasa ampun nika. Setelah Covid niki sampun. Rika dados di Benoa nika dados napi? Tiang ring Ship Operation Bali High Cruise. Niku tiang. Nggih. Berarti ngajak udah riki mrika? Nggih, boleh ngajak lah tiang. Dumun kos tiang rika. Oh, kénten. Dumun kos rika. Oh, berarti sebelum pandemi kari normal. Kos rika normal, kos rika. Oh, iya. Ring Imam Bonjol tiang nggih. Oh, iya, iya. Berarti karena makin pandemi, pandemi, ya PP ya, bolak-balik. Nah, kénten ampun. Boleh lah minggu nang dua kali kénten. Nah, berarti semenjak pandemi niki meneng katung ten kija-kija niki tenan ya. Pasti. Menapi nika pakaryan, Pak? Ah, niki. Nah, pas nak kebetulan yang niki ring désa, wénten taler warisan kidik. Warisan niki, warisan niki. Warisan niki, guys. Keras, keras niki. Oh, keras. Warisan napi niki? Nah, artinya kan kadi niki anu wénten nanem napi kebun kang yang dumun. Mengisi waktu kalau tiang ten polih schedule tiang magaé niki bantu ya orang tua lah. Oke. Kayak tiang dados juru arah. Iya, ya, mangkin akéhan tuh kasih arah-arahnya mangkin akéhan. Arah. Oh iya ya, jadi masih ada kesibukan ya. Nggih, ring désa lah niki nggih. Berarti bisa dikatakan Pak Liges niki napi dané berdampak ya pandemi ya. Otomatis jelas berdampak. Yang kadi dumun nak sebelum Covid nak biasa menerima bulanan kénten. Ajum pesu ya. Wah. Terus kalau misalnya dumunan makaryanya di Benoa, terus nari? Nah, niki mungkin cek ten nawang kenyel lah sana. Yang niki mungkin karena bas demen, hobi. Iko apa? Biasa tiang. Pagi kerja. Pagi, dari pagi kan nika kerja? Dari pagi sampai jam 6 teng di rumah. Mungkin jam 7 mau berangkat, tergantung lokasinya ngayah nika. Nggih. Langsung berangkat ya. Berangkat. Kadang ke Semeng ya. Kadang ke Semeng bisa, besoknya kan, paginya bisa. Besoknya kan lagi kerja pagi. Tergantung schedule, kalau pas kerja pasti tiang harus kerja. Oh, kénten. Nggih, kénten. Pasti kebanyakan di kantor tidur sih. Oh, gitu. Nggih, niki ampun. Ya. Tapi nika tan pernah merasa kenyal kan kénten ya? Iya. Astungkara, nikmati, nikmati. Ten kenyal kénten. Oh, yén mangkin wau kenyal nggih. Aja kenyal genep mangkin. Kenyal ngoyong. Kenyal. Iya, kenyal, iya. Ten wénten bulanan, kenyal masih niku ngantos bin pidan. Nggih, nggih. Kénten kan ampun. Iya. Nah, ngantos jadwal nggih. Jadwal. Niki énten John Babe yang anu. Oh, kan John Babe nika sering mriki. Lah, sering, sering. Nika nak merugikan sebenarnya nika. Nggih. Nah, Pak, nah niki kan berbicara mangkin napi harapan ke depannya niki. Harapan ke depan. Nggih, harapan ke depan mugi ya jagaté artinya memargi, mewali kadi sejati mula. Duaning iring ya masyarakat Bali sareng sami, duaning kesugihan iraga di Bali napi? Wantah kebudayaan, seni, adat, niku wantah kesugihan menunjang pariwisatanya puniki. Inggih. Nah, mangkin yang mresidang punika ya ajeg dumun. Adat, seni, budaya mana ajeg. Yén sampun ajeg, kan ngigel iraga dados. Ngigel, titiang polih nang kénten. Iya, iya, iya. Harapannya ke depan rata-rata semua seperti itu, astungkara, Covid gelis berlalu, puniki. Mungkin Covid tidak akan berlalu. Kan artinya kénten, mungkin situasinya seperti niki lah, nggih. Covid akan tetap bersahabat kita. Kan dari pandemi, endemi dengan ya. Nggih. Karena kan memang seperti nika mungkin harus perjalanannya kita dikasih waktu untuk merenung mungkin 2 tahun niki dah kénten ya. Mangkin Bali énten niku bangkit dumun niki pariwisatanya. Benar. Jadi, dan sami dampaknya niki. Nggih. Ya, astungkara Bali mulai bangkit kan kénten ya. Bapak juga mulai ngigel malih. Nah. Napi malih niki ajak tiang OR niki. Niki kan marak juga mangkin mulai ada calon arang kan kénten. Nggih, niki nak dados guys partner nih nak John Babe niki sira uning yang mau ketemu sareng Pak Ligasnya undang kan kénten nggih. Dados atau nggih, durus, durus. Dados ten naur ten kénten ya. Ten naur. Langsung gitu. Langsung tiba-tiba langsung kaget. Nggih. Dados kan ngayah. Ngayah, kan guru pasti ngampun ngayah. Nggih. Harus ngayah niki. Lucu banget. Kan bisa dikontak dia lewat FB ada. FB, di FB. FB dia ada nama asli Nengah Sukarmo kénten. Nengah Sukarmo. Nggih, niku FB tiang. Kalau YouTube, YouTube wénten? YouTube durung. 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 Wénten ndak apa keinginan untuk membuat YouTube? Wénten, pasti wénten. Tergantung, tapi mangkin durung. Oh, kénten ya. Karena kan mungkin Bapak juga tahu kan mengikuti perkembangan zaman, mangkin kan akeh dah juga apa namanya pelawak-pelawak yang ya di-share di YouTube. Nggih, kita tunggu aja guys, sira uning makayunan ngaé YouTube. Nggih, wénten malih Pak, sebelum pesan terakhir, sampun? Nggih. Boleh dong Pak Ligas kasih pesan buat generasi muda yang terakhir. Oh, kénten. Nggih, Om Swastiastu. Titiang awegang ring para generasi muda Bali, iring sareng-sareng puniki ngajegang adat seni budaya duéné, duaning Bali puniki wantah kekayaane punika budaya, adat. Nah, mangke yén ten iraga sebagai generasi muda puniki pacang ngajegang puniki, sira malih katuran. Mangkin ngiring sareng-sareng, sira ja sané seneng masolah, seneng nabuh, seneng nglukis, ngiring niku mangkin ajegang mangda jakti-jakti Baline puniki ajeg kénten. Nggih, wantah punika harapan tiang. Inggih. Suksma ping banget niki Pak Ligas, akhirnya bisa bertemu malih. Ki mudah-mudahan juga penonton OR juga mulai, oh, dari tidak tahu menjadi tahu. Kan kénten. Nggih. Mudah-mudahan dengan tayangan ini bisa memberikan motivasi juga buat mereka, kan kénten. Sira uning penggemar Pak Ligas niki. Oh, kéné Pak Ligas to kan nawang kéné jenengné. Jenengné. Mijak alus deh. Oh, niki aslinya kan kénten nggih. Pak, terima kasih banyak niki. Nggih, sareng-sareng. Sampun mau diajak ngobrol bareng titiang niki. Sudah diterima niki ten kénten ya. Niki OR tiang nak mawénten sponsor. Oke. Nah, jadi kita disponsori yang pertama nika dari Neo Nirmala Oil. Neo Nirmala Oil. Nggih. Oke. Niki berupa minyak, mohon diterima. Niki terbuat dari bahan alami, rempah-rempah alami dan karya anak Bali tentunya. Oke, kénten. Nggih. Wih, mantap niki. Khasiatnya sangat luar biasa, hampir bisa meredakan semua jenis penyakit. Nah. Termasuk COVID niki kan? Iya, jeg kéné. Kénten. Ya, lebih baik kan mencegah niki. Nggih. Nah, sira uning ada apa keluhan dalam tubuh bisa dibalurkan ke seluruh tubuh, di area yang sakit nika manten dados, dan yang paling unik niki, niki dados diminum. Oh, dados minum niki? Dados diminum. Jadi sira uning kan mangkin batuk. Batuk. Batuk, abis nika napi, asam lambung, maag kan nika yang paling gini dominan. Nggih. Pilek. Pilek. Nah, kalau batuk niki diminum aja 1 sendok makan. Oke, enten. Langsung minum air anget. Astungkara sehat. Astungkara. Suksma Nirmala Oil. Nggih. Mantap niki. Dan juga kita ada niki sponsor yang utama nika dari Koperasi Dana Mandiri. Nggih. Nah, niki Koperasi Dana Mandiri niki sudah berbasis digital, Pak. Oh, nggih, niki nak mengikuti perkembangan zaman koperasi ini. Jadi, Koperasi Dana Mandiri niki sudah bisa diakses melalui Play Store, tinggal download On Time KSU Dana Mandiri. Oh, nggih. Nggih, mangkin nyak sampun bisa transfer tarik langsung menggunakan handphone. Zaman IT, iya. Mantap. Nah, dari Koperasi Dana Mandiri niki, Bapak sudah langsung menjadi anggota Koperasi Dana Mandiri karena OR bareng tiang. Oke, enten. Mangkin sampun terdaftar menjadi anggota koperasi dan sudah dibukakan tabungan sebesar 500.000 rupiah. Oke, nah, mangkin dados nabung dados. Dados. Nyilih dados. Mangkin ya nabung ini ki. Niki ya pasti rata-rata yang tiang ajak ngorta kan ten. Kan nyata nabung durung. Durung, nggih. Mangkin nyilih dumun dados. Oke, enten. Nggih, nah niki nyilih niki. Kayak niki nampun luas-luas ngigel. Dados riki nabung. Nah, tidak dengan itu saja, Koperasi Dana Mandiri juga sudah mensponsori niki, mengapresiasi para seniman dengan memberikan satu logam mulia berupa emas. Oh, niki. Niki sampun bersertifikat. Sertifikat. Nggih. Mohon diterima, mudah-mudahan bermanfaat. Nggih. Suksma Koperasi Dana Mandiri sampun mensupport niki para seniman duéné pamekas ring Bali melalui Obrolan Rumah Kucita Dewi. Inggih. Channel Gus Menir STI Bali, mantap. Inggih, suksma. Nggih. Dan buat semeton sareng sami yang juga ingin bergabung dan memberikan support di OR Kucita Dewi dan memberikan apresiasi terhadap narasumber juga bisa langsung komen di bawah ini atau bisa menghubungi di 0818356714. Demikian tadi OR Kucita bareng Pak Ligas. Mudah-mudahan kalian bisa merasa terobati dan memberikan motivasi. Dan jangan lupa tonton video ini sampai akhir. Buat yang belum subscribe channelnya Gus Munir, buruan kalian subscribe, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Titiang Kucita Dewi kasarengin. Titiang Pak Ngaligas saking Bangli. Ngalungsur mapamit. Inggih. Sineb antuk parama santi. Inggih. Om Santi, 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 Om. Salam hore dulu. Salam hore. Salam hore. Dadah.